Niki kenahan ring tauk menurut warna. Sekar punika ampun muliaké bongkak mangku mas mengeter. Mangda rauh mriki. Bongkak mangku muliaké, bongkak mangku mas mengeter. Mangku malih. Satu wadah sareng kalih, satu wadah sareng kalih. Jero mangku, abang. Ketut Sri, Ketut Sri, nggih. Bis. Nggih, Ketut Sri. Elah nyemak. Kami sudah nyetel mriki. Ada yang merasa busuk pun dia langsung. Ada yang jadi langsung seperti saya. Jadi fokus, fokus. Fokus. Takut ada nih nepek sebenarnya. Aneh nih betul. Fokus, fokus, fokus. Lurus ini. Sini nih, nggak aja anak ke sana tuh, jangan bareng. Sané mangkin tuna setang pemangku pengayah sareng sami. Pangaruman dané jero mangku batang mangda siaga. Malih pisan atur pakéling titiang majeng ring dané jero mangku lanang-lanang sané sampun prasida rauh ngayah rahina sané mangkin. Tunas titiang mangda nyujur ring palinggih suang-suang. Irika pacang atur titiang ngugahan tapakan Ida Betara. Sané ring pangaruman dané Jero Mangku Arya Batepang. Tunas mangda siaga ring pangaruman, linggihang palinggahan Ida Betara. Elah, nyemak. Ida Resi Pujangga, lanang istri sané dahat jagra titiang, pasuecan Iratu, kalédangan Iratu, sareng ketiga ring Siwa Dwaran titiang, genah titiang. Antuka sampun prasida puput ring dané mangkin, makasami ring sajeroning pamargi upakara upacara mamargi sampun linaksana pisan. Kaping kalih ring dané jero mangku sinareng sami, taler sané jaga titiang pasuecan ini, suksma banget sampun nyarengin ring sajeroning pamargi, ritatkala titiang ngamargiang upakara rahina mangkin puniki. Majeng ring semeton titiang, Arya Batu Lempang sané sampun prasida ngrauhin rahina mangkin puniki, Ida Bawati saking Sukadana, suksma banget taler ring jero mangku, semeton titiang taler ring Kemenuh, dané jero mangku sampun ledang ngedunin titiang sareng keluarga iriki, nyaksiang minakadi ring sajeroning pamargi upakara upacara, titiang anggan ring pasemetonan Arya Batu Lempang Majalangkang aturang suksma.